On hersi tebbeeli mooɗon, o waɗi no woowiri non, comme si de rien n'était. Neene Aliou Ba yi'aali Aliou Ba mo maɓɓe no ari juulidi e maɓɓe Labe. Ɓiɓɓe Aliou Ba hendaaki conci julde muɗum, parce que baaba maɓɓe naatino kaso gibi le 26 décembre 2024. Ɓee ɗoo wowltaa fii conci julde, ɓee ɗoo wowltaa fii layya, ɓee ɗoo wowltaa fus e ɗii ɗoo. Onon ɓe o naatani ɓen sabu mun kaso ka yaasi. Kanko mo ka nder kaso. Même par acte de solidarité, o wi'aali nde juldeere ɗoo, menen kadi men ittay sadaka, men yahata. Ko ɗum waɗi si mi lanndii on ka fuɗɗoode. Si min ni on ɗoo jooni yo lancu telefonji mooɗon ɗi, woɓɓe lancay. Si min ni bante goɗɗo, woɓɓe bantoto. Kono si min ni wallinee ɓiɗɗo mooɗon hirson mo ɗoo jooni, on waɗa yo waɗata. Annabi Ibrahima nde juldeere nde yawɗon ɗoo waɗɗon samakala e mun fijuɗon. Ko nde waɗiraa ko parce que Annabi Ibrahima wi'a, "Ƴettu ɓiɗɗo maa on, wallinaa mo, hirsaa mo." O jaɓi, o hooli, parce que ko patron makko lanndii mo. Patron makko, patron ɓeyngu makko, patron ɓiɗɗo makko on. Wi'i mo, "Ɓiɗɗo maa on, a naɓay mo, wallinaa nokkel kaari, hirsaa mo, ko min jonnu maa on ordre." O waɗi, parce que mo anndi on lanndiiɗo mo ɗon, lanndoraaki mo meere, no anndi ko waɗi kon. Walillahil masalul a'la. Il l'a fait. Jentoree lan non hakkil ko moni on e wowlande ko. Parce que ɗo yiide ɗo toola, on anndaa kon ɗum toola woni on e yewtirde. On anndaa toola kon no woni e hendorde information ji muɗum. Hiɗo yiide ɗo goɗɗo no ara wowla, tous les moutons se promènent ensemble, mais n'ont pas les mêmes prix. Aw hannde mi huncitana on seeɗa. Mi yewta on. Les œufs dans les œufs. O yi'i on mo wonɗon e yiide yeeso mon ɗo no jooɗii. Kala ko mi tori Alla kon o jonni lan. Kala ko mi wi'i Alla, mi waɗi ni juuɗe ɗe, mi wi'i Alla, waɗanan huunde kaari, o waɗani lan. Naa non min tun o waɗani ɗum ɗo. En fop ɗo Alla waɗanay en ɗum ɗo. Fii on ɗum non, ko kanko yamiri en wi'i, "Ud'uuni," o watti ɗon honɗum, "Astajib lakum." Toree lan ko yamiruyee, ko diina. "Astajib lakum" ko fodoore makko on mo tawata o bonnataa ahadi. Tuma mi heɓi satteende wo mi fewti Alla mi torii mo, o jaabinanay lan. Ɓe wi'uɓe ɓen ɗo mi soodaama, mi soodaama, mi soodaama. On partage ɗo vidéoji an. Ka mi wonnoo huɗude CNRD e ɗimmooɓe muuɗum. Mi yehi haa min ni siɗɗo an si no tawa e maɓɓe Alla halku mo. Min non toola min mo mi yiltitoo mi yaha mi tawta on gouvernement. C'est que mi jooɗi tun mi miijitii neɗɗo on kon no miijitorta. Mi janngi moƴƴa e nder ko mi deƴƴi ɗoo ko. Mi waawi janngude moƴƴa non. Mi faami moƴƴa, mi anndi. On anndi kon non ɓuri muusude e cippiro? Na waɗeede laɓi kin ka daande. No woɓɓe goo wowlirnoo ñande goo ɗoo e audio, ka hakkil yo gollitire. Ko tuma waɗɗaa ni ndaaruɗaa waɗuɗo kin laɓi on. Tawa ko haanunooɗo sakkaade laɓi yo hewte sakko kin waɗe e daande maa. Ko ɗum ɓuri muusude. Enen on wattanii yila ngoo cippiro, ko mi deƴƴi ɗoo kon fof. Est-ce que on yii goɗɗo e ɓee ɗimmooɓe am ɓe mi waɗidata live ɗoo, ɓenen ɓe innooɓe ɓen ɗoo ko men cyberactiviste? On yii goɗɗo eno ara lanndoo ɗoo fii an? No gasa ara waɗii, no gasa mi yaali. Waɗanee lan ka commentaire ji, wi'on kaari, par exemple, waɗii live. Je connais un. Fodé à Image. Mi profita ka occasion ɗoo mi hiwroo mo. Le seul mo mi anndi o waɗii live. Ɗon kañun kadi wo ko yimɓe ɓen no lanndaade mo fii an, o ari waɗii live. Lanndagol fii an. À part oo ɗoo, on yii goɗɗo goo arɗo inni toola deƴƴi. Yo toola artu. Ajanallaahi kan on yii goɗɗo yiltituɗo vidéoji an ka mi wowlunoo, kon ko mi wowli ɗoo waɗi. O yii. Là, je parle ɗimmooɓe an ɓe mi woni e waɗirude cippiro ngon. Ɓe innaaɓe ɓen, nous sommes dans le même camp. O yii. O yii yimɓe ɓe tawata e wi'uno ɓe wata on waɗu huunde kaari, ɓe immoo ɓe waɗa. Ɓe yaha haa ɓe duɗɗoyoo, ɓe yiltitoo, ɓe inna finalement ko toola marnoo goonga. O yii ɓe waɗuɓe ɗum ɗoo. Yaltinɓe vidéoji an ɗin fow ko mi ɓuri yi'ude kon, Ko wonɓe e waɗude buzz, yaltina vidéoji ɗin pour se faire de l'argent. Et je vous informe, désormais mi appliquay droit d'auteur e vidéoji an ɗin. Pourquoi? Parce que mi anndi ko commerce jaka wona waɗeede ɗo. Min mi sikkuno ɗi message ji, et j'étais l'un des rares remerciooɓe yimɓe parce que ils ont partagé mon contenu. J'étais l'un des rares. Désormais non, on va changer de paradigme. Mi yii woɓɓe ay wonnooɓe waɗude des vidéos de moi ɗe ɓe yaltini, ɓe prétenda ɓe inna wo ko live. Parce qu'ils vont se faire de l'argent. Que ça soit sur TikTok, que ça soit sur YouTube, que ça soit sur Facebook, Instagram ka wowlaaka. Ces gens-là sont plus préoccupés par l'appât de l'argent, heɓugol mbuuɗi ɗin, sur le dos de quelqu'un wonɗo e waɗde lutte, une lutte sincère. Parce que no mi wiiri non, na mbuuɗi mi ari ɗaɓɓugol ɗo. Au contraire, gibi mi fuɗɗi o lutte, billahi wallahi mi ɓurtu perdude mbuuɗi. Parce que les week-ends que j'aurais pu rentabiliser, fewndo mi naɓayno oto, ɗum ɗon on déjà que j'ai arrêté. Les week-ends, j'aurais pu les rentabiliser, mi golla, mi heɓa mbuuɗi. Parce que ici, ko leydi ndi tawata aɗa waawi gollude toute l'année, sans interruption. Si a hulataa yoɓugol taxe. Mais toute la semaine, miɗo ɗaɓɓude information. Tout le week-end, pendant que fow no fowtaade, miɗo arde ɗo yewten. 1 heure, 2 heures, 3 heures. Goɗɗo jooɗoo ɗa inna, ko wonɓe ɗaɓɓude mbuuɗi, ko weelaaɓe. Ɗo ɗo kadi ari 53 jours, mi waɗaali live. J'ai fait plus d'argent e nder ɗin 53 jours ji mi fowtike moƴƴa que lorsque si j'étais en train de faire des lives. Mi nani ɗo vidéo ka wona wiyeede wo ko miɗo ñaami, mi anndaa si ko jelu 20 ou 30 000. Yeggiti si ko dollar ɓe inni, est-ce ko euro. Alors, pour votre information, on montant mo jonnuɗon ɗon ko charge mensuelle ji ɗi mi mari ɗin non. Si mi inni charge mensuelle entre carburant, assurance, salaire, ko mi yoɓata. Ça veut vous dire que j'ai des employés, moi, qui vous parle là. E bawgal Allah, na doole am. Encore une fois, no mi wiiri non, les moutons se promènent ensemble, mais n'ont pas les mêmes prix. Sa anndaa goɗɗo, ta wowlu e hoore makko. Avec toute modestie. Annduɓe lan ɓen no anndi mi. Et je vais profiter de l'occasion avant vous donner deux informations ɓurɗi addude lan ɗin ɗo. Pour vous relater un peu comment j'ai mené ma vie en 7 minutes. Hiɗon anndi mi waɗi transport, mais vous vous êtes jamais peut-être posé de question. Ko honɗum waɗi mi toola transport? Fewndo tawno vacances si hewti yimɓe no janngude. Si vacances hewti ɓe yaaka kaari. Min vacances je ɗen fof mi yahay mi waɗa wali-waliyaagal ka otooje amen. Ko ni mi ekkitori oto. Fii si hitaande nden fuɗɗike, hara mi araali mi fewtina junngo an ngon min na koto, jaaja, bappa, kaaw, okkan ko mi sooda paɗe. Soodanan fourniture. Mi ara mi ƴaara lakkere an nden, ko mi miñan jon oto mi rondoo. Mi welda e ɓe ka carrosserie, mi welda e o ka cabine. Haa hannde mi ƴawaali, mi waɗa convoyeur, mi woni on immotooɗo yaa dénonça chauffeurjo on ko waɗi kon e hoore jon oto. Fii honɗum? Fii yo ekkitan otowal ngal, mi waawa ngal tinna. Apprenti ɓen fii wota ɓe mono ko tawi kon miɗo jattude ɓe tuurje ɗin, nde no sennditee ka collège inne dogin. Si ɓe rondike saaku basalle, mi rondoto saaku basalle on. Si ɓe rondike saaku kaaba, mi rondoto mo. Si min hewti e nokkuure nde tawata wali wali alaa, si ɓe inni son tippini on yoɓinte, mi tawete e rondotooɓe ɓen. Vacances nde no fow no waɗi paire sport muɗum, Nike, Jordan e ko nanditi e muɗum. Min miɗo ukkoo nebbam, miɗo ɓorni tuunuɗi, miɗo jinda e hoore camion je DAF e Berliet. Mi hersaali ɗum ɗo, mi maapaaki. Kiikiiɗe men fop, men fottay ka hôtel men ama, men fotta ka basket men amida. Mi hersidaali e ɗum, je n'ai pas eu ce complexe. Mi heɓi permis an on tawi mi alaa e duuɓi. Yimɓe lanndii lan, ko honno ɗaɓɓirɗaa permis? An kadi a yaltay lekkol? Min mi yaltataa lekkol. Kono ko mecce ɗe mi tawri baaben an nii, si mi waawaali ɗe, haray mi ronaali ɓe. J'ai eu l'expérience, j'ai eu le métier, en plus de ma connaissance. Jamais, ko une fois mi woni septième dans ma classe. Sinon, premier, deuxième, troisième, hara ko ex aequo. Ça veut dire ko mi ekkiti oto on kon beesinaali la niveau on ka lekkol. Mi naɓidi ɗiɗi ɗi non. Yehi non haa ambition an on non jooni ko yahugol lannitoyo nde jannde. Mi fewti no mi wiiri on non toujours ko ɓuri muusude ko tuma tawi goɗɗo si ƴettii laɓi kin dewtii ka daande ma, tawa ko on haanunooɗo ma sakkaade. Min ka mi yaniraynoo ɗon mi ƴawiri, ka mi ƴawiraynoo ɗon mi yaniri. Mi fewti nder ɓeynguure nden fof, min ni wallee lan mi yaha mi lannitoyo jannde an nden à l'étranger. L'histoire est longue, mi alaa naatude ton e détail ji qui sont d'ordre familial, mi heɓaali wawɗo la wallitaade. Mi laƴƴi gite, mi ndaari, mi tawi. Min kadi miɗo waawi waɗande ɗum ɗo hoore an. Mi profita non ka occasion ɗo, mi yewta innde gooto. Suka mo Doŋol Tuuma wi'eteeɗo Hatta Biw. Miñan Met Kalala. Mo wuuri. Met Kalala no wuuri, ɓe maayaali. Ko min e Hatta Biw juwanoo ƴawde avion gooto immoo yaa leyɗe Porto. Faute de moyen ko Hatta Biw immi yehi, min mi yahaali. No mi wiiri non, mi alaa naatde hannde ɗo e détail ji. Puisque Alla no jonnimmi doole, jonnimmi juuɗe, jonnimmi hakkil, waɗi yo mi toro mo kanko, mi fewti e makko, mi torii mo, o gidimmi ko mi waɗata kon. Mi waɗa ɗo non taw pause, mi anndina. Otowal ngal mi atti gerde ngal. Ko otowal ngal tawnoo ngal fof no anndi ngal pita, ko Telma ɓe innata ngal. Tawnoo ngal apew ngal yaa ngal wadda ɓeynguureeji ɗiɗi. Ngal dogina haa ngal darii. Ko mi lekkoljo. Ngal otowal ɗo si wattanaa ngal, ngal wadda e famiiji. Ɓay mi ƴettii ngal otowal har ngal lanndino pine 10. Mi jindi e nder pita ɗon, mi heɓaali on wallitotooɗo lan ngal heɓa ngal ɗe pineeje 10. Ko Hasan, Libaneejo wonɗo Labe. Ko on ɗon mi yehi ka muuɗum, ko on ɗon walli men, men heɓi ɗen pineeje jeetati o ñawli men. Mi wowlataa innde ɓen tawnooɓe fodi men pita ɗon, wi'i men heɓay ɗen pineeje ɗon, ɓe ronki wawde heɓaade. Ko mécanicien ɓe kañum kadi, na dey Alla hinno dey, medda e Labe puncum. Ko ɓen ɗon kañum kadi men tawnoo tawi mbuuɗi alaa, ngal no lanndii moteur. Kamɓe kañum kadi walli ngal otowal ɗo. Alaji Boora, tawɓe ɓen ko Mamma Jam ɓe wi'etee, ko ɓee ɗoo ñawli men pièce. Ngal otowal ɗoo, ngal wattaa haa ngal woni kendewal, ngal woni e hoore laawol, ko mi géri ngal. Ko ngal ɗoo woni premier oto ngal mi géri. Jooni non miɗo gérude ngal ko mi élève jo, naa de hay mi étudiant. Miɗo gérude ngal fii wata nde ɓeynguure ɗon nde haɓu fii ngal otowal. Kono ɓay ko Alla mi fewti, mi torii mo, ko kanko gidi waɗi ngal ballal ɗoo fof heɓi. Ngal otowal ɗoo ngal dogi, ngal waawi yaade ngal yoɓita ñamaale maggal. Mi haɓidaali e Saadi, kañum o Hasan Saadi Libaneejo, mi haɓidaali e Meddaay, mi haɓidaali e Koto Boora. Ngal otowal ɗoo, Alla hinno Met Usmaan Bari, kañum joginoo ngal. Oo ɗoo ekkiti mi mecce, waawi waɗde taw ko oo ɗoo atii lan jonnude otowal, mi dogina ngal sargewal. Ko waɗi non kan kadi o nawno e laawol tawi nden ñande ko maa mi dogina ngal. Parce que si min doginaali ngal, mi waataano hewtoyde nden ñande Dingiraayi. Ko moni e yewtirde ɗum ɗoo fof ko fii yo on anndu naa mi abandonoowo. Na hannde mi fuɗɗii kadi cippiro ngo tawata mi yahay haa mi ndaara ka mi wallitotonoo ɗon alaa min mo mi daroo mi wakkiloo Alla walla mi. Parce que mo Alla walli o alaa falloowo mo. Mo wallaali wo kadi si aduna on fof si no faalaa immoto waataa mo wallude. Je vous parle sans émotion. Si a anndaa goɗɗo, ta wowlu fii makko. Yahoy non jooni haa ngal otowal ɗoo, conflit on jooni memminii fii maggal, parce que ngal wonii otowal ngal kelɗi naɓa. Première fois naatugol kaso ko e hoore otowal mi naati ɗum ɗon. Mais Chérif Pammel, ɓe tawnoo ɓen ɗe balɗe ɗoo heɓi problème ka syndicat. Ko ɓe ɗoo arnoo yaltinimmi. Résultat brevet ñande yaltata mi ɗoo nder kaso 36. Mi waalaali ka kaso. Deuxième fois an naatugol kaso, toujours kañum kadi ko e hoore otowal. Fii ngal otowal, ngal Telmawal ngal mi woni e wowlude ɗoo fii muɗum. Fop no anndi ko mi woni e wowlude ɗoo kon si mi fenay. Nden ñande kadi mi waalaano bonfi ka kaso. Parce que ko e hoore goonga mi wonnoo, ko tooñe ɓe wonnoo ɓe tooñude ɗon. Ngal otowal ko ngal sakkitornoo, ko train arnoo lanci ngal finalement, parce que ɓe waɗi forcing ngal, ngal otowal jaɓaama juuɗe am. C'est pas grave. Moi, ma mission était que ko soovugol on tuma yo ɗin ɓeynguureeji ɗon haɓu fii ngal otowal. C'est une histoire familiale. Et ma réussite, ma victoire nden ñande ɗum ko yi'ugol ngol annda ka fop innuno ɗon tu allais échouer ko a lekkoljo, ngal otowal ko geraangal. A waawataa gaynde fii ngal ɗo, mi sakkora cenɗe ɗen fop, mi yehi mi heɓiroy ballal ka jananiri. Yehi haa ngal otowal hannde kadi tawi mo kala ko ngal ɗo faala. Ɓay ngal jattoyaama mi fewti Alla, min ni Alla, ɓay tun ko laaɓal mi waɗire ngal otowal ɗo. Hollu ɓe waɗuɓe ka janfa ɗo wonde maɓɓe janfike. Ko trewal arno tappi ngal otowal, terlen sangareeji sinaa mi faayo. Ngal lanni irréparable. Je vous parle de cette histoire pour la première fois de ma vie. Pourquoi je l'explique? Ko fii on anndu, ko ko mi wi'unoo ka fuɗɗoode kon, si mi fewtii Alla, mi torike mo, ko mi torii mo kon fof o waɗanii mi. Par exemple, ngal otowal Telmawal, ko pine jeetati mi waawno ƴettude e nder ɗen 10. Fii on ɗum, ɗiɗi wonnooɗe yeeso ɗen, mi inni yo ɗe watte ka faux pont. Ɗen pineeje ɗiɗi wattanooje ka faux pont, ɓay men yehi Farana sardoygol ɗen leɗɗe. Ngal fettinno pineere wootere, tawnoo nde ko yeeso nde montanoo nun, nde artiranooma ɓaawo. Ko pine jeenay men ƴuɓɓiri avec des madriers gibi Farana haa men hewtoy ma Bonfi. Fii on ɗum. Wootere fetti ko ɗiɗo wonnoo ton. Hino anndaa nde wootere ɗon hannde kadi ko haanunde fettugol. Kono ɓay mi juulii darɗe ɗiɗi ɗen ka nder buruure ɗon, mi inni Alla ko an men mari ballo ɗoo. An Alla tawnoo ɗon, a danndii ka laana, ka tawata hara ko haanunoo ka yoolaade fewndo Annabi Muusa, ka yoolaaki, wallu men men hewtino ngal dongal. Pine jeenay e nder otowal ngal, pine 10. Ko ɗen pineeje jeenay hewtinoy men Konaakiri. Exemple ji ɗin no ɗuuɗi. Yehi haa jooni inna awa jooni koy mi ɗaɓɓu kadi mecce. Parce que mi yii mi gaynii, mi waɗii bac ji an ɗin. Hannde kadi non jooni fii yo mi yahu mi naata université, mi waawaali heɓude feere muɗum. Faute de moyen. Min yo mi ɗaɓɓu golle, tawi pita ɗon alaa suusuɗo jonnugol lan oto, e meɗen mari oto nayi haa jowi ka nder ɓeynguure. Gooto suusaali lan, jaɓaali lan jonnude oto. Tawi ko Labe kadi fahin mi yaata, ka anndaaka ko mi lekkoljo. Ka anndaaka miɗo mari marɓe feere otooje. Mi yehi ko mawɗo Tijja ƴetti jonni mi place. Mawɗo Tijja kadi ko honno jonniri mi place? Ko otowal baaba gootoojo an, mi yehi mi baki. Parce que mi alaa mawnintinaare, wi'eteeɗo Usmaani. Otowal ngal ko Bita Owel, jeyɓe ngal ko homɓe? Ko Bappan Sayfly. Kaka mi ari miɗo hengi o baaba gootoojo an ɗo, ko ɗon locataire ɓe wi'eteeɓe Heeri Ba, yiino mi woni e doginirde oto, yiino mi woni e négociirde min e gardi. Ɓe inni ene, si mi wallii ma a heɓii place a doginay, min e mawɓe ko ɗum mi woni e ɗaɓɓude ɗo hannde. Ɓe wowliri wa ka locataire wowlata fii yo a hewtinoy tun dongal makko ngal, parce que ko a henguɗa doginde. Mi yewtiri ɓe en toute sincérité, parce que miɗo anndi mi torike Alla, min ni Alla, jonnan place. Mawɗo Heeri Ba yewtidi e kañum mawɗo Tijja. Otowal maɓɓe atii ngal yande ngal Magnum après otooje Eric ɗen. Ngal hino yaltina garage no watta chauffeur maggal no ɗaɓɓeede Labe. Fow hino anndi mawɗo Tijja e ɓe wuuri han jooni no gasa. Mawɗo Heeri Ba yewti kañum mawɗo Tijja inni suka no ɗo'o. O no waawi doginde, o hino janngi seeɗa. O accitu lekkol no gasa ko duuɓi ka dixième makko année o acciti lekkol. Alors que on tuma mi accitaali lekkol. Miɗo ɗaɓɓude ko honno mi naatirta université. Krrr, téléphone soni, mi nodda. Ko honto wonɗaa? Miɗo pita. Wakkilo ɗon ƴawa tinna e otowal ara, mi heɓaniima place locataire. Mi ƴawi ɗon e taxi ka met fende pion, mi hewti Labe. Ɓay mi hewti Labe, mi ari mi tawi ngal otowal, mi holla ngal otowal waɗungal accident. On tuma Magnum anndaaka moƴƴa, anndaaka honno ɗe réparirte, ngal otowal alaa frein. Premier voyage ko on to Banjul. Ɗo kañum kadi toujours ko Alla mi fewti. D'ailleurs, yawgol otowal ngal naa min fokkintini ngal. Himi ɗon nawni pali no nangimmi. Ko goɗɗo mo mi ɓannitunoo min yaw waɗanaa lan entretien ji ɗin haa ngal wona prêt, ko on ɗon ƴettunoo ngal naɓi. Ko e laawol mi jokkitoy ɓe, ko Bantala mi yehi mi hewtoyi ɓe. Raɓɓinɗinen no mi wiiri non, Alla wallunooɗo lan on tuma mi arti, mi hewti on voyage ɗon, ɓeynguure an nde yii jaka anndi mi waawete jonneede place. Mi yehi e ngol laawol ka otooje woni e yanude, mi arti, ko on tuma mi ƴetta mi jonna place ka nder ɓeynguure amen. Encore une fois, il a fallu que je démontre que j'étais capable. Fii yo ngal otowal ƴette jonne lan, ko mi lekkoljo. Mi jonna ngal otowal kañum kadi ɓe faalaa lan waɗande pression e sariyaaji e hoore maggal. Min jonnete ngal kono ko menen suɓotoo wallitotooɗo e maaɗa on. Jonne e hoore nden, joge o koyɗe ɗen. J'ai dit niet. Men sonki, ɓe jattiti otowal ngal kañum kadi. Mi jokki haaju am. Ko Alla watta ko ngal otowal innangal ɗo men nantondiraaka, ngal fuɗɗii fesude pineeje, ngal fusataa sinaa pineere hesere. Min toola, si mi arii mi jooɗike, mi jogike ngal otowal, ngal fettintaa pine. On tuma kañum kadi inna wondema miɗo kati ngal otowal. Mi kati jooni non neene gootooɓe am ɓen tigi, ɗiɗo kadi fof wowlaama hoore am. Kono no mi wi'iri non, junngo laaɓungo ngon ɓay metta mettude. Allah waɗi haa menen men nantondiri hakkundeeji amen, kañum kadi annda ko mi lanndii ɓe kon ko légitime. Si on hoolike lan, on jonnii lan oto an, wota on jonnidal ngal kadi e goɗɗo. Accee lan yi'on non hannde kadi haa mi ronka. Mi ƴetti ngal otowal ɗo. Mi dogina ngal pendant 5 mois. Ɗi 5 mois ji ɗo ko ɗo mi heɓi heɓde paasi am. Min mi yehi leyɗe Porto. Donc pour ceux qui ne savent pas, je vous dis qu'est-ce qui s'est passé, c'est qui Tola o mon ɗon e yiide ɗo. Ça s'était passé entre 2003 et 2004. Gibi 2003 à 2004, ko e hoore koyɗe an, e hoore juuɗe an mi woni. Ɗum ɗo fof si satti, ko mo mi fewtata? Allah. Allah wallunooɗo lan on hanki, walloowo lan on hannde, walloowo lan janngo, wallan kañum kadi. Ko ɗum woni en e yaltinande ɗii ɗoo fof. Ko fii on anndu haa hannde mi heɓaali on difficulté mo mi yehi haa min na mi waldini lan ni. Jamais. Nunca. Jamais. Mi alaa ɗum. J'ai été même condamné médicalement, nattee mo yo hootu, ko maayoyay woni. Des médecins m'ont condamné. C'était en 98. Hootu. Waɗee ƴoyre o hoota, ko si o yehi Fuuta, henndu ndun ton o foofa ndu. J'étais condamné, c'est fini. Mi ƴawna e oto, mi hooti, mi hewtiti, mi naati pita. Ko habba jooni ko ñalaande. 98, 2025, je suis encore là. Condamné. C'est fini. Ko maayay woni. O hooti. Goneeɓe am ɓe mi janngidi lekkol fof wullimmi. O hooti maygol. Na doole an. Ko Allah woni saa yon hewtaali tawo. Saa si a lantansion ɓe sikkuɓe ɓen, ɓe waawa anninde la ma ɓe waawa yaade ɓe jooɗoo ɓe waɗa halwa. Ñande Allah aranin wo, mi yahay. Tanke non o aranaali lan, si ɗon faalan waɗay honɗum tigi de, je suis encore là. Mi waɗi accident oto, camion, ka virage pita ɗon, petit. On virage mo oto wa yehi yanoy ka ravin, 20 et quelques morts, locataire jo mo Labe mo ɓe innay non juuri bini. On virage o ari o lanni. Kaka hoore camion dow kadi mi wonno dey. Si ngal yani non ɗo tawano etooɓe mayde ɓen. Ngal balance yayogol unoyo ka nder diidere ngal artiri kañum kadi kaka hoore njorndi men yani. J'ai survécu à ça. Si a anndaa goɗɗo, ta sifu mo. Na biographie mi ari waɗugol ɗo. Ko anndingol en ngoo cippiro, ko non salingol lan na. Na foofere an, na doole CNRD haɗi lannen ngoo. Ko onon woni faalaaka ngo cippiro lanna, parce que han jooni ɗon haɓɓiti ko maayi on piiji ɗin clairement si yollo ɗon e majji. Annabi Ibrahima si lanndino Allah ko honɗum mi waɗirta huunde kaari, o waɗataano, heɓataano ngal teddungal o heɓi. Ñande Annabi Muusa innuno seppin ɓe jiyaaɓe an jemma, sutoroɗaa ka maayo. Si Annabi Muusa lanndino Allah ko honɗum wonata prochain plan o, o heɓataano kon ko o faalaa. On hoolaaki Allah, ko ɗum waɗi si han jooni haɗi hooloɗon ngo cippiro ngo lanna, ko neɗɗo hooli ɗon. Min yo non ton hoololan, ton hoolorolan ko moni e wowlude kon, si mi hawriti ko Allah waɗi mi hawriti. Si mi falji watte e hoore am min. Ko ɗum mi wowlirani on ɗum ɗo ɗo wiide. Ene, gibi fuɗɗoɗen ka fuɗɗi ɗon. Fewndo CNT on joƴƴina. Ka wi'unoɗen Dansa Kourouma wota o reconnaisse. Ɓe arɓe ɗo wota ɓe siège. On jaɓuno on tuma waɗugol ɗum. Fewndo min ni Alaji Sellu wota ɓe yaltu. Capitaine yaltata abandonna bateau on. Si ɓe yalti ara ɓe bonni carrière politique maɓɓe on. Ɗum waɗano. Fewndo min ni gasi laawike ɓe yalti wota ɓe nenno yo ɓe artu Samson e Dalila. Nde Dalila annduno doole Samson ɗen kaka sukundu, no taƴuno sukundu ndun haray lanni. Min ni sukundu Alaji Sellu ndun ko militanɓe maɓɓe ɓen. Ta ɓe geru ɓe taƴondira e ɓee ɗoo. Wota ɓe woɗɗito ɓe, si ɓe woɗɗike ɓe moƴƴata. Ɗum waɗano. Ƴetten ko ɓuri raɓɓiɗude kon gaanin ɗoo. Ɓay mi wi'i boycotter ɗi élection, ɗi recensement ji ɗoo. On waɗuno. Voilà pourquoi vous m'appelez, je vous réponds pas. Parce que hiɗen e nder lutte gooto, nous n'avons pas les mêmes messages. Si men inni boycotter, vous dites encourager. Si men inni luttons, vous dites patientons. Si men inni boycottons, vous dites accompagnons. Pullo Fuuta wi'i, si ñawndooɓe woni ñaamooɓe ɓiɓɓe wuurata. Kono honɗum faalɗon min yo mi waɗu? Ko honɗum faalɗon mi wowlu? Fewndo men ni révolution Fuuta, immanoɗen ɓe ɓe immaniɗen ɗo, on tuma on accompagne no. Fewndo mi wowluno e hoore Alaji Badru ko mi wowli kon, on tuma on immino accompagne ɗon. Ene onon ɗon sikka ko contre Alaji Badru on tuma mi yaltuno mi wowli. Alors je vous apprends ko ɗo wonɗen lannude live on. Oustaz Abdul Hamid, ɓe sanctionaaɓe ɗo. Si tawi ko goonga ko ɓe sanctionora ɗo kon, ko parce que ɓe fewti wi'i Labe ko janfante. Hiɗon anndi sanction ɓe ɓen hino wowli ko ɓuri ɗum wonde grave. Sanctionuɓe ɓen, Alaji Abdul Hamid, ou Oustaz Abdul Hamid, ou Teacher Abdul Hamid hannde ɗo. Ɓe sanctionaama, yahaama, innaama ɓe naatataa e juulirde, parce que ɓe fewti ɓe inni enen Labe ko en janfante. Kamɓe ko ɗum ɓe wi'i. Ɓe inni enen Labe ko en janfante, ko ɗum ɓe wi'i. Ɓe sanctionnaa haa ɓe innaa ɓe naatataa e juulirde. Alors je vous dis, sanctionuɓe ɓe ɓen, et je nomme la personne Alaji Badru, hino wowli ko ɓuri ɗum wonde grave, et j'ai les preuves de ce que je suis en train de dire. Ko homɓe non ɓe fewti ɓe yewti, naa Labe dey. Ko kamɓe ɓe Labe ɓen fewtiti ɓe Pita ɓen, wowli e hoore Pita ɓen, ko ko mi yi'uɗon mi windi ɗo, min tigi windi on post. Que les gens de Pita sont des brutes. Alaji Badru l'a dit. Naa kadi Labe ɓe wowli ɗum dey. Naa kadi e téléphone ɓe noddi goɗɗo ɓe sowndi mo ɗum dey. Ɓe tumbi hakkunde Pita e événement tawnooɗo ko Donkin Khalifa on, ɓe fewtiti yimɓe Pita ɓen, ɓe inni, Pita, c'est des brutes. Ɓe insisti kañum kadi ko ɓe wowli ɗon kon dey. Je vous dis, hein, pendant que wonɗon e wowlude ɗo, yo ɓe rétablisse maɓɓe, fop no wowlude ɗo injustice mo mawɓe ɓen heɓi parce que innama exagérama. Alors moi je vous dis, kañum wi'uɓe ɓe yo ɓe ɗo sanctionné. Waɗi kadi haa ɓe sanctionna, ari tumbike Pita dans un événement religieux, ɓe fewtiti Pita, ɓe inni les gens de Pita sont des brutes. Il a dit deux fois. Ko ɓee ɗoo non hannde jooɗii sanctionni goɗɗo mo tawata ko mo Labe. Ɓee ɗaa ko ɓe Labe ɓen fewti ɓe Pita ɓen wowli. Ko tawnoo nden ñande gere njano no wawnoo waɗde. Waɗi kadi honɗum e nder suudu politicien jo Alaji Ba Ousmane, naa dey Allah hinno. Événement Donkin Khalifa waɗnooɗo on 2023. Nden ñande hoore no wawnoo solude ɗon nden ñande. Gere no wawnoo waɗde ɗon ƴiiƴe hibbe. Pita ɓen ɓe ɓe wi'i ɗon que c'est des brutes. Nani kan haala. Sukaaɓe ɓen ka yaasi suudu nani kan haala. Waɗa kadi e vidéo filma, kon ko mone wolde ɗo kon na caakane. Voilà pourquoi je donne 2 jours Alaji Badru e kala ƴettuɓe o sanction ɗo. Yo ɓe rétablisse kañum Alaji Abdul Hamid ka fonction maɓɓe. Sinon, je vais sortir la vidéo. Si ɓe faalaaka non Sonko waɗa, ils n'ont que 2 jours. Yo ɓe rétablisse ɓeya dans ses droits et les plus absolus et de manière immédiate. Ka haala ɗo, ka wawno waɗde nden ñande on événement Donkin Khalifa o lanco few, parce que ko ɗum ɓe arirno ɓe wowli nden ñande ko fii o lanco. Ñande ɓe arno ɓe jooɗii ka cour ɗon, ɓe wowli kan haala ko fii wi'ugol wondema juulirɗe nosi no udditeede, kamɓe ɓe wata hettaade ko koto maɓɓe arata. Mais il fallait taw ɓe memmina on pankare ɗon, Sonko Pita, ɓe acca no piireede wona ko ɗum ɗon haɗi muraandu laato si ɓe immo non ɓe yaha. Pita golliri hakkil. Jaɓaali réagisude. Parce que en si ɓe réagisino, ko inneteno ko Alaji Badru no ala piyaaka suudu politicien jo mo Pita. De surcroît tawɗo ko yaltuɗo e laamu Alpha Condé. Alaji Ba Ousmane heɓa on problème taw o sa éteint sa carrière politique. Un. Deuxièmement, wi'e Pita hino nodditi Fuuta fow événement tawɗo ko Donkin Khalifa fiyargol piya almaamiijo mo Labe. Gere wonnooɗo hankin on hannde kadi memmintine. Pita yii ɗum ɗo faami. Tammel mum Pita si memmininoke nden ñande hara jonnitiiɓe goonga wi'a way ko ɓe wi'i kon c'est vrai, Pita ko brutalité Pita on yalta nden ñande. Ko ɗum si min jentore lan hakkil ko moni e wowlde ko. Ka haala ɗo ƴetta jonna Alaji Sherif Dalaba. Wullita e maɓɓe, en toute amitié et dans le respect. Inna on nanii ɗoo ko goɗɗo e hol. On tuma non Alaji Bano faataaki goy tawo. Alaji Bano hari faataaki on tuma, hari ɓe wuuri. Wullita e collège on, inna goɗɗo e ɗimmooɓe mooɗon wowlii ka haala ɗoo e hoore amen menen pita. Ko ɗum men waɗata. Alaji Sherif, un bon leader, hendi ka haala ɗoo, géri ka, ñippi ka, goɗɗo anndaali fii ka. Ko hannde mon e wolde fii ka dans les réseaux sociaux. Si ko ko wannoo ɗoo kadi waɗaano, mi woltaano fii mum, mi ɓarindike ɗum ɗoo ka mi ɓarindi, mi wowlaali fii mum. Mais depuis on tuma hari, nous avions compris que Alaji Badru n'était pas là pour la paix. Pas du tout. Ɓe inni non ko wowlaɗaa kon ko ɓe sanctionnira, c'est parce que ça trouble la quiétude et la paix. Ko ɗum ɓe wowli. Ɓee ɗoo non ko wi'i ko enen Labe. Ɓe wi'aali dey onon Labe. Ɓee ɗoo non kañum jooɗii wi'i onon pita. Wi'aali dey kadi ko janfante. Wi'i ko vous êtes des brutes. Pita kadi ɓe ari ɓe wowli ɗum. Dans un terrain, c'est-à-dire, no wayi sa yii ballon. Match mo tawata tu es sur les installations de l'équipe adverse. Ara ka maɓɓe memmina gere ton. Si gere on waɗi ko équipe hombo sanctionnete? Na équipe recevuɗo ballon on ko ɓen ɗon sanctionnete ka. Alaji Badru est venu dans cet objectif-là. Miɗo ari mi hettoytaako dey événement on, ko kota woni e aroyde. Juulirde no udditeede nokkel kaari mi hettotaako. Kono non ko mon e wolde ɗoo kon annde, pita non c'est des brutes, hein. C'est pas exactement ni no ɗum waɗi. Je vous dis, je vous interprète ko Alaji Badru waɗi kon en 2023. Gibi 2023 toola no jogii o preuve ɗoo wowlaali fes fii mum fanki ɗon. Ari tun kontanti wi'i ittee ɓee ɗoo. So on ittaali ɓee ɗoo, moƴƴantaa Fuuta. Alaji Bano faatii non jooni hannde kadi. Mo ɓe araano on ka ngurndan muuɗum, ɓe ari ɓe tawa mawningol fii on ɗon. Ka wi'etee ɗon anonsaama ɓe faatike, ka humpondirtee ɗon wi'ee, "A, ɓe faatike hannde e tenerre nden, kono ɓe surroyaama wo ñalaande kaariire, kaa ko alarba de ɓe faatino, ɓe yeggitii jour on." Mi sikki koy, ko tenerre nden ɓe faati. Ɓe surroyaama wo ñalaande kaariire juma on. Ka humpondirtee Alaji Badru ara ɓe ƴawde kookulo. Argol wuggoo fii argol kagga khalifa on, hara o khalifa ɗoo yaaraali nokku goo sinaa ka maɓɓe kamɓe ton. Fii koforru maɓɓe ndu ɓe waɗi ndun, après ka ɓe yahi ɓe waɗi coup d'état e hoore Alaji Usmaani Fatako, Fure may ɗon, kamɓe ɓe waɗi wo coup d'état e fureeji Alaji Badru. Ɓe yehi Fatako, ɓe yehi ɓe waɗi coup d'état e hoore Alaji Usmaani Fatako. Ɓe ƴetti Alaji Alseeni, ɓe joɗɗini ɓe ka nden jullere ɗon. On coup d'état ɗon ɓe réussisi mo. Jooni non ɓe arde ɓe waɗa deuxième coup d'état on, après ka ɓe waɗi mo e hoore coordination, ɓe arde ɓe waɗa mo kañum kadi e hoore almamaaku Fuuta ngun. Le même Alaji Badru a réussi son coup d'état, ɓe ari ɓe inni, "A jooni laawike, mi ɓatike, accee jooni mi hewta yewtiden." Le même Alaji Badru, yawnooɓe ɓen jooɗodi e Bassiru en, e Jiga en, e nanduɓe e maɓɓe yewta fii yo taw ko kañum Alaji ɓen jonfo jonnete almamaaku ngun. Le même qui a comploté tout ça, ko ɓee ɗoo ari inni ɓee ɗoo ko waɗi kon, c'est contre la quiétude et la paix et la cohésion entre les gens de Fouta. Alaji Badru, qui s'est senti visé, fewndo Aliou Ba fewtiti autorité religieuse ɗi, wi'i ɗon deƴƴi ɗoo, Ba Madina waɗde ko woni e waɗde, qui a comploté haa kanko Aliou Ba o naadaaka kaso. Hannde ɗoo o waɗii photo kañum Alaji Badru, ka ɓe wondi kañum e maɓɓe, ɓe waɗuɓe o ɗuma ɗo wi'eteeɓe Alaji Muttar. E kañum makko kanko Usu Jiga ɗoo fii o projet de constitution. Ɗii ɗoo fof onon on anndaa ɗi. Donc, je récapitule. Alaji Badru est en train de faire tout fii yo Alaji Sellu ɗaano. Ça, c'est une affaire de Labé. Gérez ça entre vous, c'est pas grave. Alaji Badru fait un coup d'état sur la coordination pour avoir la mainmise sur la coordination. Ƴetti non o coordination ɗo hannde kadi ye ƴetti jonni CNRD. La même personne. Alaji Badru tawi ɗon haaɗaali ko ma hende kadi almamaaku ngon. Ɓee ɗo kadi ɓe waɗi coup d'état on e hoore Fuuta fop. Ɓe manipule, ɓe ƴetti goɗɗo mo tawata tawanoo kay collège des imams on. Ɓe ƴetti ɓe jonni ɓee ɗoo mawɓe ɓen jon fof fii yo wonu awa hannde kadi ko ɓurɗo mawnude on tawnoo ɗon tawanoo ka few e o khilaafa ɗo. Ɓe jonni ɓee ɗoo fii yo luttu juuɗe maɓɓe kamɓe ɓe manipula. Ɗum fof hiɗen anndi ka feƴƴunoo kon ñande discours o. Ɓe immi ɓe yehi ka ngeru kañum kadi, ngeru Fuuta ngun pita. Ɗon kañum kadi ɓe geri ngu ɗo kañum kadi uddita, alors que ko haanano waɗeede kon fof kañum kadi waɗaali. Alaji Badru kadi, c'est la même personne qui a fait ça contre le Fouta. Ɓiɓɓe Fuuta goo fuɗɗi immaade, à l'image de Aliou Ba, ɓe geri ɗo kañum kadi haa Aliou Ba naadaaka kaso. La même personne, na ɗiɗo, la même personne. Ɓee ɗoo kañum kadi, il a comploté avec la famille de Kankan, ɓeynguure makko nden kanko Mamadi Doumbouya. Fii yo ɓee ɗoo ar tawe ɗi événement ji ɗoo fof, y compris udditugol juulirde nden Timbi Tunni. Ɓe waɗi ɗum ɗoo kañum kadi récupération. Ɓe jonni ɓee ɗoo yewtere kala ko fotta. Alors que ko na waɗeede Kankan kon, si ɓe waɗde ko ɓe watta kon ton, mo Fuuta jonnetaake ton parole. Ɓe waɗi ɓee ɗoo kotiraawo Mamadi on. O taw ɗon kon initira ɓiɗɗo makko mo ɓe ne wiide ɗo Lansana, wi'eteeɗo Lansana Doumbouya on. Ɓe jonni o ɗo kañum kadi parole e ɗiɗo fof, ɓe ari ɓe tuunini ɗiɗo fof. Annen mo wonɗo e ɗanninde fii doole Fuuta ɗen ko kañum Alaji Badru. Jooni non, puisque ɓee mawɓe ɗoo kañum jaɓaali wonande ɓe politicien, jaɓaali conformagol e maɓɓe. Et j'allais oublier. Mawɓe Zawiya ɓen e mawɓe Kula ɓen fewndo innanoo ɗoo Donkin, parce que apparemment kamɓe ɓe waɗi action ji maɓɓe ɗi wo Donkin heɓi Donkin. Nandi c'est le meilleur moment pour lui. Fewndo ɓen yawnoo juuloyi, juulaali ñande innanoo nden, ko nden ñande laamu ngu wii yo juule. Ɓe addi ɓe, ɓe joƴƴini ɓe ka gendarmerie. Ɓe iwi ka gendarmerie, ɓe naɓaa ɓe joƴƴinoyaa yeeso gouverneur on. Ɓee ɗoo wona waɗaaɓe prisonnier. Tawi ko maa ɓe jeejane ɓee ɗoo hetto. Ɗum ɗoo fof, c'est parce que Alaji Badru no décidi tan. Goɗɗo wonaali tun e ley koyɗe amen hannde kadi o waawataa wonde fus e nder Fuuta. Yetee lan ɓee ɗoo, ko honɗum faalɗon toola yo ar hannde kadi wowla ɗoo? Yetee lan. Ko mi wonu ndun lagayeendu arooru toujours irta ɗin iriiɗi fow. Kaa ko yo wonu min tun le combat, je le mène tout seul contre tout le monde, c'est ça? Awa hey kono. Mi teddina on ɗoo. Fewno min no yaane ɗi mbuuɗi mooɗon yaltinoyon ka nder bankiji ɗoo. On sikku non tuma ko ɗuuɗere haala ka. Alors voilà la meilleure. En alaa yiltitaade ɗoo e wi'ugol ngol finalement o yii wonde ma mbuuɗi alaa. Ɗum ɗon en alaa wolde ɗum hannde ɗoo ka live an ɗoo. Je vous informe que CNRD hino sensude mbuuɗi ɗin. Millionnaire ɓe ɓen ɗuytoto woni la Guinée. Parce que sa nani million, ko si, sa nani millionnaire, ko si million no woodi. Si tawi non kala jogiiɗo million hannde kadi no wi'ete ko 100 000 o jogii, jogiiɗo 100 000 inne ko 10 000 o jogii, millionnaire ɗuytoto. Ni, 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 ni ɓe négociude fii sensugol mbuuɗi la Guinée ɗin, ɓe nantondiraali e majji. Woɓɓe inni yo ɗi waɗe ndi dimba, ɗi ne dimba. Woɓɓe inni yo yiltite sili on. Si ɓe sensii ɗii ɗoo, ko piiji ɗiɗi ɓe woni on e waɗde, onon julaaɓe tawɓe ɓen, ɓe noddi on haa yo on addu mbuuɗi ɗin, on addaali. Ɓe inna décret franc guinéen on hino senseede, vous avez 3 semaines addugol mbuuɗi ɗin sensee. So on addaali après ɗi 3 semaines ji ɗoo, kala mbuuɗi ko jogiɗon ka nder caisse condamné ji mon, ka coffre-fort ji mooɗon, hannde kadi kara kaydi jogiɗon. Gurr, fo wugo. Addon ƴetton mbuuɗi mon ɗin jonnon CNRD. Ɓe hendike kamɓe ko ɓe faalanoo kon. Ils ont la possibilité gollitirgol ɗii ɗoo, ou bien ɓe waɗa kon ko tawi ɗon, ils sont obligés de le faire. Kon ɗum woni ɗum. Kala 1 million ɓe sensa ɗi, ɓe ɗuyta zéro, ɓe waɗa ko Sarlo waɗi kon. Il y a 2 ans, Sarlo waɗiino ɗum. Ɗum ɗon non regaali inflation on ngoy ka maɓɓe, parce que au lieu de baisser la température, on casse le thermomètre. Mbuuɗi mon ɗi jogiɗon ɗin ɗoo, si on sensaali ɗi yawɗon devise. Ɗum ɗon wona monnaie ka tawata mbuuɗi mon ɗin ɗi wona en sécurité. So on jooɗodii e franc guinéen on ɗoo, CNRD sensay mbuuɗi mon ɗin, ɓe dévaluer ɗi, vous allez perdre. Si ɗo waɗani non ɗiɗi e ko toola woni on e wolande ɗoo, ko mi jonna on ɗoo trois indices. Premier indice on, ɓe wi'i conteneur ji no adda, ce qui est vrai, conteneur ji no adda, mais an jooni o ronku yi'ude liquidité on ka yaasi, n'est-ce pas? So on faalaa tan holo ko mon e wolde kon, comme toujours, si ɗon faalaa hollo ɗon, j'espère, ko mi fanki ɗoo ko waawi yonude fii on waawa faamude, toola tuma ari yalti yewti wara y a quelque chose de grave. Ko yaltinimmi ɗoo, no mi wiiri non, ko anndingol on mi maaya, mi nawna, miɗo e jam. Lutte on kañum kadi, nous la continuons. Nous, en tout cas, de notre côté, nous continuons la lutte. Mi soodaaka, je n'ai pas l'intention d'être acheté. Si ara ɓe, Le seul poste qui pourrait m'intéresser hannde ɗo, si innama Mamadi inni o nangama, o haɓɓama kaɓɓol, bon, Tola ara wona président. C'est la seule chose qui aurait pu m'intéresser. Mais même ça, ça ne m'intéresse pas. D'accord? Poste ministériel, hay si min aɗo hannde comme premier ministre, hara miɗo anndi comme premier des ministres, ça m'intéresse pas. Kono wonɓe sikkude ɓen ɗo, ka ɓe éclatini ɗo ɗi poste ji, que c'est pour que j'aille là-bas. Bonne chance à Docteur Diawo dans le ministère de l'agriculture. Bonne chance à Cellou Baldé ka celui de commerce. Yo ɓe wakkilo, ɓe faala ɓe waɗu ka ɓe woni o. Wonɓe ɗaɓɓude ka députation, bonne chance à eux, ça ne m'intéresse pas. Parce que min, pour moi, CNRD yani no neeɓi, laamu alaa fe on ɗo ngu ka taro. Voilà pourquoi je vous parle. Je ne reconnais aucune institution de cette transition. Aucune. Absolument aucune. Kala mo mi nani kadi communicant jo nanga noddugol goɗɗo ministre, ministre ko a ndattaari, ko a nduttuuri. En alaa fus ka yewte. No mi non, je vous parle sans émotion. Je vous dis maintenant les trois indices fii on waawu yaade faamon ko mon e wowlude ɗo kon. Premier indice, conteneur ji arino. Ɗi ɓe suusaali wawgol yaltina. Pourquoi? Parce que FMI on jonnaali ɓe so on fii majji en, parce que ɓe yaw ɓe moƴƴinoy ɗi sans avoir l'accord du FMI, Fonds monétaire international. Deux, France kañum kadi jonnaali ɓe accord on fii changugol mbuɗɗi, parce que si ɓe changi franc on, le franc est adossé à la France. On nani Ansu Damaro e saa'i no yewta ɗo inna wondema ɓe yehi négociugol France parce que ɓe faala ittude yo mbuuɗi ɗin yo waɗe Chine fii yo taw hannde kadi ko France moƴƴinanta en. Ko Allemagne wo e waɗande Lagine biyeeji maɓɓe ɗin. Il y a une imprimerie en Allemagne, ko on wo e waɗande Lagine mbuuɗi muɗum ɗin en grande partie. Ko ɓe yehiri négociugol e France, ko fii yo France jaɓu ɓe gollira France à billet on, ce que le FMI n'a pas accepté. Fii yo France jaɓu awa à défaut, ɓe sanza mbuuɗi ɗin, parce que si ɓe sanzi mbuuɗi ɗin, ko ɗon ɓe ɗuytata perte maɓɓe on. Ko ɓe ñawli ko hannde ɗo banque centrale on ɓe alaa wawde yoɓude, ɓe ɗuyta valeur mbuuɗi ɗin fii yo ɓe waaw yoɓitude. En terme simple, mi jonna on ɗo exemple. A ñawli goɗɗo 10 000. A waawataa yoɓude 10 000 ji ɗin, ko 2500 jogiɗaa. Ko honɗun warrata? Ko yaa yaw ɗuyta valeur ɗin 10 000 ji haa ɗi wonta e 2500 mo jogiɗaa on, arta ƴetta mbuuɗi ɗin yoɓitaa on tigi. Wi'aa mo 10 000 hannde kadi valeur mun on ko 2500 ka sensi maaɗa. Yo taw valeur 10 000 on hannde kadi ko 2500 heɓaynoo, ko ɗun ɗon hannde kadi ɗin 10 000 ji waaway ma heɓande. Ɓe ƴetta ɗin ɗon non ɓe waawa yoɓitude. Et pour votre petite information, Fim FM ko ɗanniniranoo, c'est la question d'Abakar Diallo. Ka wi'unoo ɗon, fewndo ɓe addunoo kanko Moussa Cissé e wonɗo on ka gouverneur banque centrale on, o lanndii ɓe, o inni, ok, vous êtes en train de prêter l'argent des épargnants. Mais est-ce que vous avez pris le consentement de ces épargnants par rapport à cet argent? Yiltitee on émission ɗon. O jaɓaali jaabaade fes réponse on de manière claire. O jaɓaali. Ni, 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 onon wonaaɓe wi'eede ɗo, vous avez une limite de 5 millions par retrait. Vous devez porter plainte contre les banques qui sont en train de faire ça sur vous. Pourquoi? Ɓe ƴetti mbuuɗi mooɗon ɗin, ɓe yehi ɓe gollitiri ka tawata c'est une opération mo ɓe heɓayno intérêt mum, parce que y a un intérêt, y a dire, kono ɓe yiyata ɗum, ɓe ñawlike banque centrale on, kañum CNRD, contre un intérêt. Hari to no ton to mo ɓe heɓayno. Ko kamɓe hettata on intérêt ɗon, kañum banque centrale on. Maintenant qu'il y a eu perte par rapport à l'opération, ko ono woni e sibisude hannde ɗo perdon. Si on porti plainte on Lagine, waawaali prospérude, aller au niveau des juridictions supranationales, porter on plainte contre les banques guinéennes. Pourquoi? Parce que ce sont vos, on anndi on nanay ɓe, ils sont en train d'utiliser l'argent du contribuable. Le CNRD a fini avec l'argent du contribuable. Maintenant, c'est l'argent de l'économisable qu'ils sont en train d'utiliser. C'est-à-dire, c'est votre argent que le CNRD est en train d'utiliser aujourd'hui, sans votre consentement. Et puisque vous avez un contrat avec les banques, il y a un compte épargne et il y a un compte opération. Puisque ce sont votre argent, votre capital opération qu'ils sont en train d'utiliser, c'est votre droit d'avoir accès à ces capitaux, à cet argent, à chaque fois que vous voulez accéder à cet argent. Faute de le faire, c'est vous qui allez exiger des pénalités à la banque qui vous a empêché d'avoir accès à votre fonds. Je reprends. La différence entre un compte épargne et un compte opération, c'est que le compte épargne, comme on dit, c'est pour fructifier l'argent. Ce qui veut dire qu'il y a une échéance, il y a un terme. Lorsque vous déposez l'argent, vous dites que l'échéance est 2 ans. Si vous venez prendre l'argent, faire un retrait avant les 2 ans, c'est vous qui allez être pénalisé. Ça, c'est une loi bancaire. Lorsque vous attendez la maturité du terme, vous venez, on vous donne votre argent plus un intérêt, ou bien on vous demande, est-ce que vous voulez toujours nous confier l'argent ? Si vous dites oui, donc l'intérêt continue d'augmenter et de fructifier. Par contre, lorsque vous ouvrez un compte opération, ça veut dire que vous avez la garantie d'avoir accès à cet argent à tout moment, au moment voulu, en d'autres termes. Si maintenant vous venez avoir accès à cet argent et qu'on vous empêche, c'est votre droit d'appliquer des pénalités à la banque qui vous a empêché d'avoir accès à votre argent. Autrement dit, vous êtes pénalisé vis-à-vis de vos partenaires et c'est pas votre faute, c'est la faute à la banque. Faites une convention collective, allez porter plainte contre ces banques qui vous empêchent d'avoir accès à votre argent. Ça, c'est d'abord la première des actions que vous devez faire. Vous ne devez pas du tout vous plier à cette exigence de ces banques qui n'ont pas pris votre consentement avant d'engager votre argent dans cette opération risquée. Maintenant qu'il y a eu perte, vous, vous devez subir les conséquences et eux, ils sont en train de faire la belle vie et le beau temps. N'acceptez pas cela. En bon client, c'est votre droit d'aller porter plainte contre BNP Paribas, toutes les banques, en tout cas, qui endossent les banques guinéennes. Toutes. Si votre compte, c'est un compte opération et que vous n'avez pas accès à votre argent, les conséquences, les méfaits du fait que vous n'avez pas eu accès, c'est à la banque de vous payer les dédommagements, pas à vous de subir. Donc, ce que Bah Oury a dit, que vous n'allez pas avoir plus de 5 millions par jour, cela ne figurait pas dans vos contrats lorsque vous êtes allé souscrire à des comptes. Ça, vous devez le connaître en tant que Guinéen. Si vous n'aviez pas cette information, alors nous vous la donnons. C'est votre droit le plus absolu, le plus élémentaire d'ailleurs, de porter plainte contre ces banques qui vous empêchent d'avoir accès à votre argent. Parce qu'ils n'ont pas pris votre consentement avant de prendre cet argent et de le donner sous forme de réquisition. Ça, vous devez le connaître. Le CNRD a dilapidé votre argent, comptant sur une opération qui était une opération obsolète. Alors, nous vous donnons ces informations. Mi arta e Pulaar. Onon ɓee njulaaɓe ƴettuɓe mbuuɗi mooɗon mari ka galleeji mooɗon, ɓay tun ɓe huuwi e mooɗon, on addaali CNRD option mo ƴetti on, solution mo ɓe envisage on ko sensugol mbuuɗi ɗin. Deuxième indice non, no mi wiiri non, après ɗi conteneur ji arɗi ɗin ɗa, parce que ɓe faalaaka waɗde ɗin sur la circulation, alors que ɓe change ɗin mbuuɗi, ko ɗum haɗi han jooni ɗi waɗe sur la circulation. FMI jaɓaali, France jaɓaali, hiɓe reeni kañum kadi ko sensugol, l'ultime recours ko sensugol mbuuɗi, change ɗi watta ɗi sili. Justement, deuxième indice on. Annduɓe taariika Lagine ɓen fop no anndi, ɓay Lagine hendike indépendance, hari ko franc CFA Lagine joginoo. Sékou Touré continue de on franc CFA ɗon, change mo watti franc guinéen dans un premier temps. On franc guinéen mo wannoo ɗon, o waɗi d'abord 1 franc CFA est égal à 1 franc guinéen. Ko ɗum Sékou Touré atino waɗude, annduɓe taariika on. Ɓe inni gooto perdaali. Fop kelli welti, en hendike enen kadi mbuuɗi meɗen ɗin. O yehi ka jiño makko haa o tawi ɗon ɓernde nden ɓuttaali. O seerini yimɓe ceinture. On tuma Français ɓen addi faux billet waɗi e nder circulation on ɗi jindi mo ƴaawndaari o tawi ɗin ɗon ɗuuɗi. Hannde kadi o sensoy mbuuɗi ɗin parce que o inni hannde kadi franc guinéen naadaama en grande quantité fii liɓugol économie makko on. O lamitori ɗum ɗon o waɗoy hannde kadi sili. On sili mo wati waɗde ɗon, o waɗi 1 franc égal à 1 sili. D'ailleurs, c'était 1 franc égal 1 dollar, 1 franc égal 1 euro. Hari on tuma euro alaa. Hari ko non kanko o waɗirno. Kono hari 1 franc est égal à 1 franc, hari kanko ko parité o waɗuno. Ça, c'est le premier sili, version 1. O yehi ɗon haa o tawi hannde kadi o ɓillike, o sensoy ɗin siliiji ɗon, o waɗoy sili version numéro 2. Annduɓe ɓen fof histoire on no anndi ko siliiji ɗiɗi waɗi. On sili mo waɗoy ɗon non, o dévalue hannde kadi o ɗuyti mbuuɗi ɗin, parce que tawi yimɓe ɓe woni ɓilliiɓe, o ñaami mbuuɗi ɗin, o dépensi ɗi. O ñaamiri wa bono, o jooɗorike hannde kadi wa togo. Mbuuɗi ɗin valeur majji ɗuyti, on tuma yimɓe ɓen perdi. Yehi haa ɓay o maayi, Lansana Konte ƴetti laamu ngun, ndaari tawi keesji ɗin mbuuɗi alaa nder ton. Sifa no yirɗon ɓee ɗoo kañum kadi ƴettiri nii laamu ngun. Ko honɗum Seeku Lansana Konte ati waɗugol en 1985, si naa mi faayu? Ɓe sensi on tuma non, ɓe iwi e sili numéro 2 on, ɓe aroy hannde kadi non e franc guinéen on, kañum kadi ɓe artiti e franc guinéen. Lande on tuma njulaaɓe ɓen fop. Mi jogaaki ɗoo chiffre no mbuuɗi ɗin sensiranoo non, mais kala marnooɗo 1 million, finalement, hannde kadi, ɓay calcul o waɗaama en terme de valeur, tawano E nder 1 million kala Guinéenjo har no perdi 950 000, ko 50 000 francs mbuuɗi neɗɗo on hettori. Fewndo ka mbuuɗi ɗin sensete en 85 ou en 86, je sais pas exactement temps on. Hari kala marnooɗo millionji hannde kadi hari ɗuytike valeur muɗum on, hannde kadi milliardaire ko millionnaire wonti, millionnaire hannde kadi ko wontiti ko moins de millionnaire. Ko on formule ɗon CNRD woni artude ɗon. Ɓe perdina on fes. Troisième indice, no mi wiiri non, ko waɗi kon Sarlon ɗo, on yii ɗum ɗon on. Ɓe aru ɓe ɗuyti hannde kadi zéroji ɗin. Ɓe wi'i wo ko fii ɗuytugol masse monétaire won ɗon en circulation. Parce que ko condition mo FMI waɗannooɓe. Parce que ɓe yi'i ɓe yaltini planche à billets jindi haa ɗuuɗi. Jooni non, pour faire la compression, il fallait réduire. Ko ɗi informationji ɗo mi arno jonnugol on. Jooni non, pendant que live on timmi ɗo 1 heure 18 minutes, les gens vont se poser des questions. Tola ko ko yaltuɗa wowluɗa ɗo kon fof non jooni. C'est pourquoi tu es sorti, tu nous as dit tout ça là, pourquoi tout ça là? Ko ɗum wonata suite on non jooni hannde kadi. Promesse mi heɓi wi'uɓe jooni sa yalti a wowli ko wowluɗa kon mi waɗay. Je ne cherche pas ça. No mi wiira non, na visibilité mi ari ɗaɓɓugol, na innde mi ari ɗaɓɓugol ɗo. C'est donner l'information. Et l'information la vraie, la juste. O yii ɗo ko ɓe yaltini kon ɗo wo ko fichier électoral on. O yii ɗo recensement mo ɓe waɗi on. Ko ɗum nde mi wowlanno mawɓe ɓe yeetike lan fii affaire o élection. Windanee lan ɗum ka commentaire ji ɗo, ko ɗum nde mi wowluno par rapport e ɗum. Mi yeetanooki on ɓe wi'i si élection yahaama, hay si ko gooto wootani mo kanko, Numuruudu, ils vont le déclarer vainqueur. Mi wowlano ɗum ɗo, mawɓe ɓen ko wowlunoo kon. Ha? Jooni non, ndaaree o fichier ɗo, comparé mo ɗo e fichier yeeranooɗo on kañum kadi e référendum 2020. Ndaaree ɗum différence o. En fait, o yehi ɗo on tampini hoore mooɗon tun pour rien fii dartagol yimɓe ɓen. Ko fichier 2020 on ɓe woni e gollitirde ɗo kañum kadi. Le même. Mi yewtidi e goɗɗo wonnooɗo ka ancienne administration padre. O inni mi wo même nous on avait fait mieux, hein. Ɓee ɗoo c'est flagrant. Hay si ko ɓeynguure makko nden tun kanko Numuruudu. Kankan tun si yehi vooti saare Kankan nden naade e région Kankan on fof. Saare Kankan nden si nde yehi kayre tun nde vootani mo o feƴƴi. Si ɗon faala vote, si ɗon faala oto yo votoyo. Mamadi kañum heɓi ko faalanoo kon. Mi anndina on non ko référendum ɓe woni e yaade ɓe waɗoya e législative. Ɓe haajaaka fes e présidentiel. Si ɓe yehi ɓe vooti ɗin ɗon ɗiɗi haa gasi ɓe heɓi kamɓe constitution maɓɓe mo ɓe wi'i non, taillé sur mesure. Hiɗo wowla ɗo inna mo faala présenter, il va pas se présenter. Pourquoi il va se présenter? Pourquoi? O yii Mali ko waɗi kon, o yii Burkina ko waɗi kon, o yii Niger ko waɗi kon. Il suffit juste yo groupuscule un jooɗo ɗon e nder suudu ndu ɓe wi'i Assemblée nationale. Ɓen no wi'a au nom du peuple pour économiser l'argent parce que la condition économique ne le permet pas. Bon, jooni menen men inni, on va pas changer l'équipe qui gagne, on va continuer. Oɗo, il est capable. Il peut tout faire. Main, continue oɗo. O wowlay ɗon fii élection. C'est-à-dire, onon han jooni, vous n'êtes pas en train d'aller le problème là où se trouve. Toujours, naa ka problème on woni ɗon. C'est l'émotion qui domine tout le monde. Wowle, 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 hay si goɗɗum waɗi ƴuppaama ɗum ɗon de balɗe wowle. Ɗiɗo fof ko mi jonniri ɗi, c'est pour exiger le départ pur et simple d'Alhaji Badru. Na ɗiɗi e tati dey. O yantuma mi wiino révolution Fuuta, gooto accompagnaali. E hoore Alhaji Badru, e hoore Alhaji Alseni. Ça c'est, mi alaa woltude hannde kadi fii ɗum ɗo, e hannde kadi mi alaa parce que je trouve que ça ne sert à rien en fait de parler aux gens. Ko ɗum si question on mi wi'i, pourquoi parler? Dites-moi, pourquoi vous voulez que je parle? Pourquoi? Sincèrement, ko honɗum ko ittagol wula on yiɗuɗon? Alaa ko ɓurata min mettude tuma mi yi'i e publication goɗɗo ene ara wi'a ɗon, tu nous manques. Ça, c'est les moumoun qui parlent comme ça, là. O anndi ko ɗum wiyetee moumoun? Québécois ɓen, si ɓe wi'i tel est moumoun, yeey naron on terme, qu'est-ce qu'on appelle moumoun? O yaayi on. Ko ɗin, je n'ai rien contre, hein. Kon ko on ɗo e wolde, je comprends onon no gasa ko giggol wonɗon lan hollude. Ah, ta voix me manque. Moi, je suis pas une femme. Naa mi ɓeyngu mon, inno ma voix me manque. Ko chéri ma wi'ata ɗum, ta voix me manque. Faamotiren ɗon moƴƴa, anndi ɗum no waywa tuma mi wayri ƴettude Uber, ɓe addani mi message, ɓe inna. E, kono de message mo ɓe addiranta on Uber si ɓe inni. E, piggiti message um, ɓe mari ɗon ko ɓe addata ɗum, mi ko message um, o ko mette. Parce que naa min ɓe wulɗa, ko mbuuɗi an nin ɓe wulɗa, en fait. Kono moodi, ça fait longtemps nous n'avons pas de vos nouvelles, kako. Mi yeggitino ɓe addiranta mi message quoi. Ko non wayi, ko ine ton ma voix, ta voix nous manque. Ko non ɗum wanimmi. Parce que min ko mi ar mi sumira wa buusiwol yeeso mooɗon ɗo fii yewtugol on. Et vous, ce que vous trouvez à dire, c'est dire, ta voix nous manque. Ko mariage halduɗen? Ka ko Seydi Diallo. Ma voix ne doit pas vous manquer. Je ne suis pas votre femme, je ne suis pas votre copine, c'est rien. Je ne suis qu'un parleur. Si c'est ma voix qui vous manque, ƴettee waɗon hito an ngon sonnerie. Ƴetton, ɓilkiton ɗo. No yirɗon no mi waɗi ɗo ni, ɓilkiton téléphone mun kon ɗo waɗon. Ɗo, ƴalton. Tuma téléphone mon on soni, wona non. Ha waɗen ɗon pause. Waɗani en ɗon pause. Hara ko ɗum woni sonnerie on. Waɗen ɗon non pause. Waɗen ɗon non pause. Waɗen ɗon non pause. Hara ko ɗum ɗo woni sonnerie on. Ma voix ne va plus vous manquer. Mais mi sikkuno, votre liberté vous manque. Votre indépendance vous manque. Votre droit à la vie vous manque. Min mi sikkuno ko ɗum wiyayno ɗon lan. Min mi sikkuno Aliou Ba devait vous manquer. Min mi sikkuno Billo Ba devrait vous manquer. Mi sikkuno Habib Marwan devait vous manquer. Pas leur voix. Mais tant que non, ay non, han jooni ko jooɗi ɗon ko wi'ugol, e ko totola ka commentaire ji, tu nous as manqué. Ta voix nous manque. Reviens-nous. Tu as trop parlé. Ah, qu'est-ce qu'on doit faire? C'est quoi la suite? Ko ɗi commentaire ji ɗo mi woni e yiide. Ko ɗi message ji ɗo mi woni e hendaade. Parce que woɓɓe wowtini non ko arrêté itte wula. Mi yeetike on min si mi faala ittude mone, mi watta ittude wula. Si itti mone, wula tun ittata mone. Se waawi faamotirde e ɗiɗo wondema laamu ngol lanni, ɓee ɗo ɓe gayni jiccaade. Se waawi faamude ɗum ɗo, en anndi action mo landa ɗon o. Ƴiiƴe alaa, yiite alaa, hoyre alaa, hayre alaa. Il suffit tout simplement yen nantude. O yiɗo élan de solidarité mo waɗan ɗon ɗo Alhaji Abdul Hamid on ka. Ni, ni, ni réunion on ko wona wiyeede ko ɓe ittu ka ɓe sanctionne ɓe kon argol ka juulirde, kono ɓe mentena ɗo fiyal ngal juulugol ngol, julnugol ngol. Ko ɗum wona yewteede ni, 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 ni hannde. Ɗum ɗon ɓe woni d'accord e mum qu'ils vont faire bouger les lignes, ɗum ɗo waɗee. Anton ɗo non ko pression populaire waɗɗon sur les réseaux sociaux. Rien d'autre que ça. Holluɗon que vous êtes contre. Se waawi rekilinde ɓee ɗo sur cette décision injuste. E wata rekilinde ɗi dakkali ɗo oɗon sikkude. C'est l'union qui donne la force. Mi yeggitayno ɗo jooni un événement qui s'est passé qui m'a beaucoup inspiré. Ukkindiro yiite ngon entre Kufunoy koy e Disawoy koy ɗo. Mi alaa wolde innde leyɗe ɗen ɗiɗi. Enen, onon jamaa on fof on weltoraano koy Disawoy ko dartii ɗo kon koy Kufunoy. O weltoraano ɗum. Yi'ugol ngol wondema nde warñakere nde ɓe waɗnoo ɗo, nde ɓe yi'unoo wondema ko warñakere njandi, goɗɗo waawataa arde tufa nde ɗo waawa hewtude ɓe. O fof on kellaano ɗen balɗe ɗon. Ko ɗum waɗi si kellan ɗon ɓen ɓe innuɗon ɗon ko Shi'aaɓe? Fii on ɗum ɓen tawnoy ɗon kellani ɓe, hay wonɓe sunnaaɓe kellanno ɓe on tuma. Mi profita ɗo, mi salmina Oustaz Abdallah Mombeya. Voilà quelqu'un que j'ai trouvé, il s'est démarqué sincèrement. Il s'est démarqué par rapport aux autres. Même si mi yii woɓɓe de notre propre quand même immiiɓe critiqué, ɓe wi'i, "A ɗo jooni o wowli fii ngu njaggu ɗo, kono o wowlaali njaggu ngun leydi Lagine." Kono falɗo yimɓe ɓe wowlu. Sincèrement. Si tawi wowluɗo wono naadeede kaso jokkon kadi e haala goo, si on tigi wowli ko faalɗon kon, o gayni waɗde ko faalɗon, o heɓi problème, ɗon accitude mo e problème on, feƴƴon e goɗɗum ngo. Kono wowluɗon ɗo e Aliou Ba. O wi'aano que vous voulez un leader, Aliou Ba wowli, naadaama ka kaso hannde ɗo on deƴƴi. On faala Oustaz Abdallah Mombe, ay nanduɓe maɓɓe ɗen bayi ɗon fof, ɓe wimma wowla ko faalɗon kon. Si ɓe naadoyaama ka kaso hannde kadi jokkon goɗɗum ngo, exigeon goɗɗum ngo. He! Annden ko faalaɗen, soyons conséquents. Wootoro asanta sentere. Si on waawaali anndude ko faalaɗon, wonon consistant e piyun gootun, hiɗon lanndoo ko tawata onon on alaa waɗande hoore mooɗon. Ɗon sikkan yahay nokku goo. Ɗon sikka ɗum. Alors l'affaire est très simple. No yirɗon ɓen ɗon dartike koye Kufunoy haa yehi diƴƴi ɓe ɗon, giƴƴi ɓe ɗon dartii. Jamaa on fof kelli welteno. Wallahi, sen immanike ɗo jooni CNRD, ko ɓuri ɗum ɗo waawete waɗde. Terrain économique on, mi yeetike on, hiɗen jogii mo. Hannde ɗo mi yimɓe no ina bon, julaaɓe ɓen, ɓe haldii, yo ɓe ƴettu mbuuɗi maɓɓe ɗin, ɓe jogoo, ɓe fuɗɗike waɗude contre CNRD on gere. Ɓe njulaaɓe tigi, ils ont leur propre problème. Na giggol de ɓe waɗiri ɗum, ils ont leur propre problème. Mo nananaali siroowo ceɓe, nananay soppoowo pide. Angle ko ɓe innunoo ɗon wo ko, kono de ɓe innunoo ko alliance, ko angle on de ko alliance nationale, angle, alliance nationale des générations pour l'émergence de leadership. Mi sikki ko non ɓe innunoo. Kon ɓe wonnoo de ɓiɓɓe ɓen ɓen. Ɓen créinoo ɓen kon ko wi'anoo ɗon l'angle, innunoo ɓen ɓe faami, Fuuta futti e hoore Mamadi Doumbouya fii wallugol mo. Innunoo ɓen ɓe faami, apparemment faamunoo ɓen fow deƴƴi. Hannde kadi ko faamanoo kon deƴƴi. Jooni yeetee men non ko honɗum faamuɗon ka deƴƴuɗon ɗon. Kono ɓen yaltunooɓe ɗon inni no waɗde on angle. Hannde ɗoo kon to ɓe woni. On anndi ko honɗum fotini ngol cippiro? Ko ko mi wi'ata kon ka fuɗɗoode live jam, ba'da a'uzu billahi minash shaytanir rajim, wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil, inna al batila kana zahuqa. Wa qul, maaku, jaa, ari, al haqqu, goonga on. Wa zahaqa, yani, fukkike, yeewi, al batila, meerente on. Ko waɗi non, inna al batila, meerente on, kana, o laatike, zahuqa, ko o yanoowo tun. Haa hannde meerente immaaki. Haa hannde. So yii min mi perdata combat, ça je peux le dire en toute sincérité, en tout sérieux. Mi perdata combat. Vous savez pourquoi? Go'o, mi arata mi cippirana ko tawata ko fenaande. Jamais mi cippiranta ko woni fenaande. E puisque non Allah fodiino o wi'i, goonga on o foolay, mi arata mi perda, parce que ko sengo goonga on mi wonirta. Neeɓay non cippiro an ngon ngo sattay, ɗum ɗon on mi salaaki. Deuxièmement, puisque ko côté goonga on mi woniri, hatta mi perda, ko parce que ko neeɓi wo, ko neeɓi mi accitata. Ɓe inni non, on ne peut jamais vaincre celui qui n'abandonne jamais. Donc, sabu ɗii ɗoo ɗiɗi, je suis confiant de la victoire. E tati e non des moindres. Miɗo anndi goonga on e fenaande nden si fokkiti, fenaande nden ko hawjunde, nde ƴetta e ascenseur on, nde hewtoya tinna. Goonga on hawja, o ƴetta escalier ji ɗi, mi hawja. Sikku ko ko yalti ɗoo fof, o yii miɗo yalta wowla. Mi yaltaali mi wowli. Piiji buy waɗi ɗoo ɗi wawno mi arde minna bon ko ɗum ɗoo mi wi'uno mi ƴetta balɓe an ɗe minna ko ɗum ɗoo mi wowluno ka ko ɗum ɗoo mi wowlaali. J'ai pris tout mon temps à attendre. Mi yeeti ka on si j'ai une qualité et un défaut en même temps, c'est que je ne suis jamais pressé, mi hawja. Konte ko weliraynoo lan, il ne mange jamais son plat de vengeance à chaud. Jamais. Sa waɗiino Konte, o habbitoto ma, o addana ma duy, o nanga ma. So nangi ma non, ah, jama on fof inna, jaka non banni o habbino. Mi hawja. Aw ngo cippiro ɗoo kadi ko fotini ngo. Yaltunooɓe ɓen sikki on tuma ɓe janfike men, ɓe sikki ɓe walli mawɓe maɓɓe. Ɗi unité industriel ji ɗi yi'uɗon ɗoo fof ɓe fermaama. Yehi lanndo ɗon jooma majji. L'angle, angle mooɗon on soɓɓundu ndu majji. Alors je vous apprends, ina sabu hygiène ɗii ɗoo unité ji fermira. Jamais. C'est pour une question d'argent. CNRD maapike yi'i ɗi unité ji ɗoo, ko ɗii ɗoo ɓuri welde ɓiƴude hannde ɗoo mbuuɗi ndi yalta. Parce que ndiyan ko maa yaree. Puisque non ɗi industrie ji ɗoo jaɓataa yiide ɗi mbuuɗi ɗoo fow no fuutooɓe ɓe noddiray ɗoo jooni gooto gooto ɓe négocia. Négociation on non ko honɗum adduta mbuuɗi ɗin. Parce que c'est pas une question d'hygiène, hein. Si ko question d'hygiène, ko hombo e mon woni e yarde ɗan ndiyan seg hannde ɗoo? Ko hombo e mon yarata ndiyan seg hara waɗaali ton ko ɓeynta kon sirop? Yeetee lan. Kono est-ce que seg on fermaama? Est-ce que ndiyan seg ɗan ɗa toŋaama yargol? Ɓe waɗi communiqué, ɓe inni, l'eau de la SEC est impropre à la consommation. Est-ce que ɓe wolni on non? Ils vont pas le dire. Parce que ɗi unité industrielle ji ɗo wonɗi e moƴƴinde eau minérale, entre guillemets, no yeeyde. Donc, ça résout le problème. Si ɓe accii non ɓee ɗo, ɓe inni yo ɗii ɗo fermu, c'est qu'il y a un problème quelque part là. On s'entend? C'est qu'il y a un problème quelque part. On non problème ko honto? Money. Ko yo ɓe ɓiƴu ɓe, ɓe yaltina mbuuɗi. Puisque non onon ka angle, on wi'uno onon hiɗo wallitaade CNRD, sikkuɗon ko ɗum dandata on. Finalement, on yii ka wonɗon ɗon, on ɓiƴike. On anndi golle seytaane ɗen ko ɗum ɗo ɗe hulɓinori. Sa jonnii mo newre nden ko junngo ngon o ƴaɓata. Sa jonnii mo teppere nden ko koyngal ngal o woni e solude. Sa jonnii mo hoore nden, ko wonkii kin woni e cifaade. Ko ni golle seytaane ɗen. Haa hannde a koloboraali e seytaneeru, ndu ronki jaɓugol ma ɓuri ko ndu jonnu maa kon. Jamais. E ko ko fuɗɗii ni, o ina ko fuɗɗi. Yiltitoɗen ka fuɗɗoode aduna on, seytaane. Na o malaykaajo few, ko jinnaaru. Alla ƴetti towni mo maqaamu on, ɓanni mo haa tawi hannde kadi ka malaykaaɓe waɗande to réunion ɗon o tawete. O tawi ɓernde makko ɓuttaali, ko ko jonna o privilège ɗo ɓernde makko ɓuttaali, ko faalaa ko heɓugol martaba ɓuri ɓe malaykaaɓe ɗo hannde kadi. Ko ɗum ɗo woni mo. Yimɓe seytaane ɓen non, kala wonɗo e gollude de sanamu, kala wonɗo e gollude de ɗiɗo, ko non ɓe wayi. Si a sikkii ko wi'ugol ma ngol a waɗay neeru neeru an e maɓɓe, daɗirta a daɗata, ɗum ɗo mi yeeto ma ɗum ɗon. Onon sikkuɓe ɓen ɗo, ko si on arii on mowlii CNRD, on kaareesii ɓe no wi'etee non, on ɓoosii ɓe, on ne'anike ɓe daɗoton, on daɗataa, wallaahi on daɗataa. Daɗugol bone ɓee ɗoo on fow ko yo on wattodo e amen. O yi'i tenue mo mi ɓorni on ɗoo ka. Ko fii wota ɓe aru ɓe taga vidéo an on ɗoo, ɓe inna mo ko mun e wowlude kon ko piiji wonduɗi e pankare. Haɗi mi yaltina goɗɗi goo no ɗon. Yaltintaa ɗi ɗoo. Mi haaɗa ka mi woni e yewtude ɗoo, miɗo yewtirde on nii, miɗo jalde, miɗo kirɗinde. Mi kirɗaaka. Mi kirɗaaka few. Mi kirɗaaka. Puisque non onon ka ittoɗon wula faala ɗon, ka yimɓe yeeɓa ɓalli muuɗum, ko ɗum ɓurata on welde. Hannde ɗoo Pullo Fuuta haanino kala ka wi'etee paayaagu, kala ko wi'etee samakala, kala ko wi'etee yeeɓitagol yo yaltu e mum. Tanke non on faamaali wondema ɗii association ji ɗi wonɗon e waɗde ɗoo, yahon bippon basenji mooɗon, yalton hollon. Tanke on faamaali na saa'i majji on nii. Annduɗon hiɗen ukkaa ɗoo e nder diidere, hiɗen ukkaa e nder gaygi. Immoɗen dartoɗen. Tanke on faamaali ɗii ɗoo, ko doy, doy, doy ɓe ɓodirta ɗoo. Ñande goo ka ɓe wowli kan ɗoo e hoore Alajji Sellu. Wondema si ɓe accii wonɗo woo recritique, ɗum a recensike. Ɓe recensoya ɓen tawɓe ɓen ko istorewɓe. Ñande goo ɓe fewtoya on ɓe inna ko on istorewɓe. Ñande non ɓe wi'i ko on risterooɓe, ko nden ñande non anndoyton mooɓe cawlo e mooɗon ko e yalton Lagine. Annatan ndan non ko nii ɓe haamirta on ɗoo.